Ripengrang, da·ode anga ian da·o ia Akonjorona re·baha. Akonjora ia chibimaona. Chibimaona da·o re·baha. Akonjora jeko agana bilkuna ine agana. Indimingna ia chirangko da·o kajok, skangde chi kakujaming. Boro ge·na chi kachanga. Nibo ia biaprangko. Ia chimarangko nibo ia gimik. Ia inoni iarang iagita chi ra·enga aro iarang gita ra·enga. Nibo. Indiming chi kapengeming ia biaprangona da·o gipin gipin songadamoni manderang re·baengaha. Romenga, picnic cha·enga ia biaprango. Ia biapni bimingara ong·jok Akonjora minga, ia biapni biminga. Nibo picnic cha·engana. Ia chipak picnic cha·enga ia song·gipa rikgipa biaprang. Ia skulni re·banakon. Na·song bagipanoni re·ba? Bai? Skuloni mo? Na·song banoni re·ba? কোন জায়গা থেকে আসছো? এদিকে আসো, একটু কথা বলি। Ian da·o re·ba, picnic cha·na re·ba, ia biapona, ia da·o sing·na, bisong banoni re·ba. আচ্ছা ভাই, আপনি কোন জায়গা থেকে আসছেন এখানে? আমরা তো বিরিশিরি থেকে আসছি। বিরিশিরি। স্কুল থেকে আসছেন না? জি, জি। কতজন হবে আনুমানিক এখানে পিকনিক করতে আসছেন? 40-50 জন। 40 জন। 40-50 jon re·bana ia biapona, ia Akonjora biapona, ia nibo. Akonjorani ian lake. Durgapur Netrokonani ian Baromari a·songni Akonjora lake ong·a. Bang·bea manderangan ia biapona re·bae picnic dakenga aro auenga miksoenga. Bilongen an·senga aro nitobea ia biaprang, na·songba saobarang re·bana man·ode re·bae nibo ia biaprangona.